Un saludo amigos, a todos mis seguidores, un saludo. Aquí les pongo un video de cómo probar un motor de lavadora General Electric de 5 cables. El número de este motor es el 5KCP 160FFA003S. Es un motor de 5 cables. ¿Qué hacemos? El cable naranja, este cable que está naranja, este naranja no se usa. Él tiene naranja, púrpura, amarillo, azul y rojo. Entonces, a manera de prueba del motor, ustedes van a colocar el amarillo a capacitor, un capacitor de 45 microfaradios. Y van a colocar el azul también. El azul lo tengo conectado por acá, mírenlo. Aquí está por acá. El azul va a capacitor también. Van a unir el púrpura con el amarillo. Bien, el púrpura con el amarillo. Pero el púrpura va a ser línea. Y el azul que está unido al capacitor va a ser fase. Entonces, al estar conectado, lo le dan arranque. Aquí va a vibrar un poquito porque no tengo cómo agarrarlo para grabar, pero miren, ahí arrancó el motor. No sé si lo ven. Lo voy a parar. Lo voy a parar. Ahí se va a parar solo. ¿Ves? Lo estoy aquí tocando. Esto es un motor de 110. Aquí en Venezuela trabajamos con 110. Le vamos a dar otra vez. Aquí donde le estoy dando para que me vean bien. Aquí. ¿Sí? Arrancó el motor. Súper bien. Y bueno, muy fácil. Muy fácil probar ese motor. Ahí para. Capacitor de 45 microfaradios. Un capacitador. Y las conexiones. Bueno amigos, feliz tarde. Espero que este video les resulte muy útil para sus quehaceres y sus obligaciones.